Amun inya makna nang kaanam ini nang dipakainya. Kadada bagarak sama sekali. Kada ragu-ragu. Lamun urang kada duduk di sini, limbahnya garing macam apa bini dan anakku makan. Aku nang mancariakan ni garing katawa lagi. Lalu ai bingung lalu jadinya. Makna yang ketujuh, la muhyiya illallahul muhyi kulla syai. Tidak ada yang menghidupkan, hanya Allah. Ia jualah yang menghidupkan. Kalau orang duduk di sini, inya kada takutan mati. Ujar urang bahari, pabila diamalakan nini, Tuhan bajanji mambalas. Balasannya urang nang maamalakan makna ini, hidup di dalam kubur. Kada urusan mati di kubur, hidup. Yang disebut urang mati bagus. Wala tahsabanna alladzina qutilu fi sabilillahi amwat, bal ahyaun. Ini amalan batin supaya di kubur jangan mati, tetap hidup. Tapi kada nang bangun jari pocong itu lain. Lain itu. Seperti semua guru-guru kita. Guru nang syekh mursyid murabbi di kubur tetap hidup. Ini Quran nang menyatakan, kita kada boleh ragu-ragu. Malahan guru nang sudah dikubur itu lebih kuat daripada waktu inya baluman masuk kubur. Sebab kalau inya balum masuk kubur masih makan, minum, guring dan sebagainya. Kalau sudah dikubur tidak ada lagi urusan keduniaan itu. Maka ruhaninya diperkuat oleh Allah untuk memimpin muridnya daripada sebelum di dalam kubur. Bal ahyaun walakin la tasy'urun, tapi kamu banyak kada maingatakan, banyak kada ingat. Kalau waktu ada guru, takutan banar bagawi macam-macam, limbahnya guru mati, bebas. Padahal gurunya kada sing matian, malah mata sidin lebih tajam daripada sebelum mati. Aturannya apabila guru sudah dikubur, malah banyak takutannya lawan Allah Ta'ala karena penyaksian daripada gurunya di dalam kuburnya. La mumita, makna yang kedelapan, illallahul mumit kulli syai. Tidak ada yang mematikan, hanya Allah yang mematikan seluruh sesuatu. Urang nang duduk di sini kada takutan mati. Kada takutan mati sama sekali. Walau dokter mamadahakan jangan ditinggalakan lagi. Ujar urang kampung pulang, manunggu kutikanya aja lagi. Ujar nang dokter nang lain pulang, koma. Ujar dokter nang lain-lain pulang, menurut kasus-kasus nang sudah terjadi, paling 3 hari jiun. Tapi kalau urang nang mamakai makna la ilaha illallah nang kedelapan ini, ujarnya tidak ada hubungan penyakit dengan umur. Umur tetap hubungannya lawan Allah, penyakit hubungannya dengan Allah. Tidak ada hubungan penyakit dengan umur, karena sama-sama derajatnya dia makhluk. Setiap derajat makhluk hadapnya kepada Allah. Penyakit kada menghadapi umur, umur kada menghadapi si penyakit. Masing-masingnya asyik kepada Tuhan pencipta keduanya itu. Jadi biar penyakit barat nang kaya apa, inya kada gantar. Lamun urang kada mamakai makna nang kedelapan ini, limbahnya penyakit pina ngalih bahinak, ujar dokter pulang parak jua sudah. Umanya, umanya, jangan ditinggalakan lagi aku lah. Umanya, umanya, mun aku mati kam jangan balaki lagi lah. Repot babanaran, repot. Karena kada mamakai makna nang kadalapan, la mumita illallahul mumitu kulli syai. Mudahan Allah memberikan paham kepada kita. Amin, Allahumma amin. Adapun mengenai maksiat hati, nomor satu, riya dengan ibadah. Arti riya dengan ibadah, kada mau mengerja ibadah sarongonan. Hobinya mengerja ibadah itu bersama-sama urang. Bila ada urang baibadah, bah sarongonan perai. Itu tandanya urang nang riya dengan ibadah. Nomor dua, ujub. Arti ujub itu baibadah kada ingatan lawan nikmatnya Allah. Pabila urang mambaca Fatihah sabigi huruf, lupa lawan nikmat Tuhan, maka nang sabigi huruf itu ngarannya ujub. Pabila sabukuan Fatihah kada ingat lawan nikmat Tuhan, sapanjangan Fatihah itu ujub ngarannya. Pabila mulai Allahu Akbar sampai Assalamualaikum kada ingat di nikmat Tuhan, sama sumbahyangnya sabukuan itu ngarannya ujub. Zahirnya sumbahyang, tapi Tuhan mamadahakan adalah maksiat. Di mana maksiatnya? Si ujub nitu pang. Jadi kita wajib mengaji apa arti riya, apa arti ujub, supaya dapat menjauhkan diri. Supaya selamat dari riya, banyaki baibadat waktu sarongonan. Kalau waktu ada urang, kakurang lebih aja. Adapun ujub, mahajatakan khalwat menurut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah itu hobi khalwat di Gua Hira. Maingatakan nikmat Allah, karena pikiran maingatakan ini mahajatakan jangan tacampur lawan pikiran lain. Kalau masih bapikiran nang lain, maka pikiran maingatakan nikmat tacampur lawan nang lain. Oleh sebab itu harus ada waktu nang khusus samata-mata maingatakan nikmat aja. Ngarannya tafakur nikmat. Ada nang 3 hari 3 malam, makanan seperti Nabi, minuman seperti Nabi. Ada nang seminggu, ada nang 20 hari, ada 30 hari, sebulan, ada nang 40 hari, habis tas data. Nang kaitu Rasulullah kadang-kadang 3 hari bulik, kadang-kadang seminggu, kadang-kadang 20, kadang-kadang sabulan, kadang-kadang 40 bulik ke rumah, masuk pulang. Itu manyatuakan ingatan, jangan dicampur oleh nang lain-lain, supaya yaka sumbahyang itu nikmat aja nang diingatakan. Itu nang menurut sunnah Allah. Yakanya kita nih kada tanpa khalwat, artinya kada usah bakhalwat, bisa mencapai istiqomah di dalam syuhudul minnah ini, di dalam memandang nikmat tanpa khalwat, kawa dicapai. Niscaya lo Rasulullah kada disuruh Tuhan khalwat. Kanapa jadi Rasulullah itu khalwat diperintah Allah? Karena dengan jalan khalwat bisa dicapai istiqomah. Jadi kalau urang menganggap dirinya sudah istiqomah, sedangkan inya balum khalwat, maka kita kada kawa mambicaraakannya. Rasulullah aja khalwat, hubbiba ilaihil khala, fakana yakhlu bi ghari Hira, wa hiya ta'abbudul layaliya. Dawil ada. Maka riya dan ujub sama, pintangan mahancur seluruh pahalanya ibadat itu. Jadi kalau urang baibadat karena manusia, hancur pahalanya. Urang baibadat kada ingat lawan nikmat Tuhan, hancur jua pahalanya. Istilah urang dagang, habis modal. Jauh baujung. Nomor tiga, dosa di hati, ragu-ragu dengan wahdaniyatnya Allah. Kada yakin Tuhan bersifat wahdaniyat. Wahdaniyat fid dzat, fis sifat, fil asma, fil af'al. Nomor empat, merasa aman daripada lanjuran Allah Ta'ala. Merasa aman daripada dirojong oleh Allah Ta'ala. Merasa aman daripada istidraj. Awaknya sehat, maka bangga. Padahal balum tentu kesehatan itu diridhoi Allah. Pabila kada takutan bahwa kesehatan ini adalah diradamnya murka Allah, kada takutan itu, maka hatinya berdosa. Pabila duitnya bertambah terus, padahal inya kada tahu bahwa itu adalah lanjuran dari Allah, namanya amnu min makrillah. Orang itu merasa aman daripada apa tadi? Istidraj atau lanjuran dari Allah Ta'ala. Jadi kita apabila mendapat sesuatu kenyamanan atau sesuatu ketinggian atau sesuatu kemuliaan atau sesuatu apa nang dicita-cita berhasil, jangan sampai kita merasa aman daripada sesuatu itu tadi adalah lanjuran. Sanastadrijuhum min haitsu la ya'lamun wa umli lahum. Kami biasanya malanjur akan manusia-manusia ini sehingga mereka kada merasa lanjuran itu. Dan orang yang kami lanjur itu, kami lanjutkan usianya. Bahaya banar nih, nih. Nang kaya sapi tah diharagu, kadada lalat di awaknya, kadada tahi di badannya, kada kurang makan minum, ya, dijauhakan daripada nyamuk waktu malam hari, diulahakan rumah nang bagus, tapi kada ingat nang bahwa isuk akan disumbalih urang. Tu dilanjur ngarannya. Jadi setiap urang dapat kenyamanan harus takutan kalau nang ini lanjuran. Kalu-kalu lanjuran minta. Lalu di situ kada laju banar nang napakah-napakah kada mau nang manjajak gas tu kada mau. Harus ada bisi perhitungan. Lima, dosa di hati, putus asa dari rahmatnya Allah. Nah, biasanya urang pekerjaannya maksiat. Lalu karena memandang maksiatnya ini besar, lebar dan banyak, sehingga hilanglah harapan bahwa Tuhan kuasa maampuni dan mamaapi. Lalu inya malanjur gawinya. Baik unda lanjurakan jua sudah, kadada harapan jua unda masuk surga. Mun cagar neraka jua, baik unda gawi samunyaan maksiat sama sekali. Mun cagar masuk neraka jua. Ada pulang urang mamadahi nyawa dasar neraka jua, kadada harapan surga lamun kaya ini gawian nyawa. Napa ada pada bebangat inya. Bebangat. Kadada dibari harapan lalu-lalu, sedangkan Tuhan mamadahi di Quran. Qul ya ayyuhalladzina asrafu ala anfusihim, ya ibadi, ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Hai hamba-hamba unda, masih diakui Tuhan hamba sidin. Siapa urangnya nang diakui hamba sidin? Nang mereka itu malimpati batas banyak banar dosa. Jangan nyawa putus asa daripada keampunan unda, bahwa unda sanggup maampuni walaupun nyawa kada minta ampun. Karena semua dosa lawan unda sutil menghapuskannya. Nah, ini. Jadi kita apabila sudah dosa banyak, memang kita ini samunyaannya banyak dosa. Siapa nang mangaku kada badosa di sini, siapa? Adakah di sini rasul? Adakah di sini malaikat? Kalau ikam rasul dan malaikat, patut aja mengaku kada badosa. Tapi kalau bukan rasul, bukan malaikat, tetap dosanya ada. Tahu dan kada, itu aja nang masalahnya. Ada nang tahu, ada nang kada. Nang tahu, inya tawadu. Nang kada tahu, inya sombong. Padahal dosa saling banyakan. Cuma dosa ini jangan menyebabkan kita putus asa, lalu kada mau babulik, kada mau bataubat. Banyak urang bahari itu nang komplek samunyaan maksiat digawinya. Tatkala bajalan-jalan handak manyuntan dan mambunuh, maka ada seorang anak muda melihat, wah, ini raja pembunuh, raja rampok. Maka jauh-jauh dibacakannya ayat, "Alam ya'ni lilladzina amanu an takhsha'a qulubuhum li dzikrillah wa ma nazala minal haqq wa la yakunu kalladzina utul kitaba min qabl fatalat alaihimul amad, fatala alaihimul amadu faqasat qulubuhum wa katsirun minhum fasiqun." Ya, kabasa ringkasnya ta, nang sudah tuha ini pabila jua lagi masanya mahadapi Allah. Karena Allah mahadang banar, pabila nyawa mahadapi unda, pabila nyawa mahadapi unda, unda menunggu kadatangan nyawa ka hadapan unda. Limbah dibacakan ayat ini, lalu masuk panahnya ayat ke dalam hatinya si perampok dan si pembunuh, lalu taubat inya. Maka menjadi imam bagi segala wali, bukan wali aja, imam bagi segala wali. Maka disebut oleh ulama tasawuf, awwaluhum lusus wa akhiruhum khusus. Kalau awalnya memang maling, tapi pahabisannya khusus, urang wali besar. Jadi jangan putus harap, kada bulih putus harap. Lamun putus harap sendiri udah kada bulih, apalagi memutuskan harapan urang lain. Nyawa kadada harapan lagi diampuni Tuhan lamun kaini gin. Apalagi macam itu. Ini dosa nang kalima. Enam, yaitu menyombongkan diri atas hamba-hamba Allah. Artinya, kada manarima pandapat urang, padahal pandapat urang itu benar. Jadi setiap yang benar apabila disampaikan kepada seseorang, maka seseorang nang mendengar kebenaran, menolak akan kebenaran itu, maka namanya di dalam hati orang nang menolak kebenaran itu ada sifat takabur. Jadi bukan takabur itu pakaian bagus, bukan. Bukan takabur itu bajalan balenggang-lenggok, bukan. Lamun baenggang bajalan dipadahakan takabur, itik tu pang. Lamun dipadahakan pakaian bagus takabur, burung napa nang bagus tahannya? Burung merak ditolak oleh agama. Takabur itu bukan pakaian dan bukan jalanan. Itu letaknya menerimakah akan yang benar ataukah kada menerima. Apabila kada menerima akan yang benar, namanya takabur. Nomor 7, wastihqarun nas wa ru'yatuhu annahu khairun min katsirin min khalqillah. Nomor 7, yaitu maulu-ulu akan urang. Nah, kada boleh kita maulu-ulu urang tu, kada boleh. Maulu-ulu, nang kaya maulu-ulu tu di muntung kalo talah. Padahal ini kan dosa hati. Maksudnya maulu-ulu tentu maanggap urang itu sepele. Artinya maanggap urang ini kecil. Pabila di hati ada maanggap urang ini kecil, Maka kita ngarannya ada bisi dosa istihqarun nas bahasa Arabnya. Kada boleh kita maanggap urang itu kecil, kada boleh, berarti kita ini gonol. Nomor 8, wa ru'yatuhu annahu khairun min katsirin min khalqillah. Marasa di dalam hati bahwa inya lebih bagus dari sabahagian makhluk Allah. Nah, itu. Makanya ini diuji Tuhan banar nih. Kita misalnya sumbahyang, kawal kita ini merotek, timbul di hati, bagus unda dari nyawa, nyawa ini merotek. Ya, unda sumbahyang. Nah, perasaan merasa bagus sorong dari urang, ngarannya ru'yatuhu annahu khairun min khalqillah. Dosa di dalam hati. Urusan nang baik lawan kada itu nang tahu bujur Allah. Kita itu cuma mangira-ngira aja. Nomor 9, wal hiqdu, yaitu dandam. Idmarul adawah, itu menyembunyikan permusuhan. Kalau ada waktunya untuk membalas, maka digunakannya dengan membalas. Itu urang nang dandam bisa sampai berapa itu lamanya handak membalas apa? Membayar utang kisahnya. Nah, itu maka dosa itu. Wal hasadu nomor 10, yaitu hiri dengki. Apa arti hiri dengki? Karahiyatun ni'mah lil muslim wastisqaluha, yaitu benci hati melihat urang Islam mendapat kesenangan dan merasa barat hati melihat urang Islam dapat kesenangan. Nah, itu. Ya, ka guru telah mengguru. Nah, nang saikung muridnya sedikit, nang saikung muridnya banyak. Nang merasa murid sedikit, rasa berat banar rasanya karena sorong sedikit, urang banyak. Nah, itulah yang dinamakan hiri. Urang dagang sesama dagang, pagawai sesama pagawai, artis sesama artis. Kok ketawa? Apabila orang mendapat nikmat, kita rasa kada nyaman. Bausaha supaya nikmat itu runtuh, namanya hiri nang dibenarkan. Nya hiri dua macam. Ada hiri nang kada dibenarkan, melihat urang dapat nikmat kada katuju, tapi dilawan, itu ngarannya hiri nang dilawan. Lamun kita melihat urang dapat nikmat atau mendengar habar, hati kita anu kada katuju, lalu kita macam-macam usaha-usaha supaya nikmat itu tapacul dari urang itu, ngarannya hiri nang babanaran. Hiri nang mahancur iman. Al-hasad ya'kulul hasanat kama ta'kulun narul hatab. Sifat hiri itu mamakan semua kabaikan, di antara kabaikan adalah iman dan Islam. Iman dan Islamnya hancur gara-gara hiri dalam hati ada. Jadi ujar urang nang bahari, tandanya kita kada senang melihat urang dapat nikmat, pabila urang tu dapat bala, kita senang. Babalikannya kah? Urang dapat bala, alhamdulillah. Berarti apabila urang dapat nikmat, innalillah, itu kalau tah babalikannya. Kita balocoan satumat lah. Umpama pondokan mendangar habar guru kawin pulang, rasa dikurukut bidawang 40. Limbahnya mendangar guru kada jadi kawin, alhamdulillah. Itu tandanya hiri pondokan tu tah. Tu contoh banar aja tah. Nomor berapa lagi nih? Nomor 11, wal mannu bis sadaqah, dan manguya-nguya dengan bantuan. Kalau kita membantu urang, nyawa ingatkah? Ya kada unda mahidupi semalam, nyawa kada hidup. Nyawa semalam salawar ketok. Nyawa semalam salawar NO. Nang wayah ini nyawa sugih, ingatakan siapa nang memodali asal. Ya kada unda, nyawa kada kaini. Nah, manguya-nguya kabaikan sorong lawan urang nitu ngarannya mannu bis sadaqah. Maka itu adalah dosa di hati. Ya kadada dosa di hati, muntungnya kada baucap nang kaitu. La tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha, itu hasil daripada manni tadi urang sakit. Mbah ditunjuki, ya kada unda nih, kada kaini nyawa. Ya kada unda nyawa kada jadi baik nang kaini. Kalau unda jadi nyawa baik, umpamanya. Nah, ada mannun nang kada marusak dan kada menjadi dosa, yaitu Allah Ta'ala manguya-nguya nikmatnya lawan hamba. Ujar Tuhan, jaka kada unda mambari hidayah, nyawa tetap nyawa bungul, nyawa sasat. Kada apa-apa. Nabi, jaka kada unda menyampaikan perintah Allah, nyawa bungul nang baucap tu Nabi, maka kada mannu ngarannya nitu. Guru, jaka kada unda malajari nyawa, tetap nyawa tolol, maka kada mannu ngarannya. Abah, jaka kada unda nang maongkosi nyawa, nyawa tetap kada kawa makan macam-macam, kada mannu ngarannya. Jadi ampat urang itulah nang diistimewakan, tidak ada penyakit mannu. Lain dari ampat ini ada manninya. Wa yubtilu sawabaha, dan manguya-nguya nikmat itu tadi, pemberian itu tadi mahancur akan pahalanya. Nomor 12, wal israru ala dzambi, manuguli akan dosa. Tahukah manuguli? Menetapi atas dosa, menetapi atas dosa. Tahu kalo arti tetap, tahu kalo? Jaka sumbayang subuh tamalaur, tetap kada bisa sumbayang subuh pukul 5, kada bisa hingga pukul 7. Itu misal banar aja lah. Istiqomah. Israr ala dzambi. Jaka misalnya kaf kaf nun talah mulai asal bagawi sampai mati kada maninggalakan KKN. Itu ngarannya istiqomah. Dosa nitu ada nang bujur mintu sadar. Sadar aku salah. Tuhan mau aja maampuni, lalu ampih, lalu maminta, "Ya Allah, ampuni dosa ulun. Ya Allah, jagaakan diri ulun jangan tabulik lagi. Karena kadada daya upaya lamun kada pian nang batulung." Sadar ngarannya. Nomor 13, wa su'udzanni billah, buruk sangka dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itu apa arti buruk sangka lawan Allah? Jaka urang sakolah tah, babarapa tahun sudah kada naik kelas, dada harapan jua unda alim jar. Jua ja sudah unda sekolah. Nah, iya tak, iya tak, iya nitu. Ngarannya jahat sangka lawan Allah. Manyangka Tuhan kada mau lagi mamintarakan inya. Mun unda sudah nang kaini jua jar, sudah 10 tahun unda kada naik kelas. Dasar cap tambuk jua unda, baik unda pajua sudah sekolah. Han. Di antara ulama besar kalau kada hilap Ibnu Hajar. Sidin didahului oleh kawan-kawan sidin menjadi ulama nang mangarang beberapa kitab. Namun sidin Jurumiyah haja baluman lagi paham. Maungut sidin nih, uma nasib aku. Sakali maungut, malihat mata ka bujur tihang. Di tihang itu ada lobang. Lalu samut mahirit akan rote. Limbahnya mahirit rote kada kawa, bakiauan inya. "Eh kawan, tulungi." Datang seikung, mahirit pulang badua. Takamih-kamih kada kawa pulang. Bakiau pulang, "Wal, wal, tulungi." Limbahnya banyak kawalnya, lalu kawa ai mahirit. Rote tadi. Limbah itu, limbah mahirip sampai ka bujur tiang, pak, babaya naik kalapasan, gugur. Rotenya diitungi sidin sabiji sakali. Naik pulang, gugur, dua, sampai 100 kali. Hanyar si rote tadi baandak di lobang tadi. Ujar sidin 100 kali samut. Hanyar inya ampih. Kalau kada sampai maksudnya, inya kada ampih. Tapi inya tadi bersatu. Bersatu. Kada kawa berdua, bertiga, kada kawa bertiga, baampat. Sampai maksud berhasil. Unda ja sidin mengaji Jurumiyah 10 kali aja balum. Samut 100 inya. Pokoknya mun kada sampai inya kada ampih. Lalu sidin behimat mengaji Jurumiyah. Limbah nang kajadian melihat samut nitu, hati sidin kuat lawan Allah Ta'ala batawakal. Lalu sidin bahimat napanya mangaji. Langsung sidin mangarang kitab beberapa nang gonol-gonol. Dibukaakan Allah Ta'ala dinding kajahilan. Kajahilan tu tabuka, lalu isinya ilmu di dalam. Kan jahil tu peti, isinya ilmu. Siapa marasa jahil, itu nang alim. Siapa marasa alim, itu nang gagilaan. Sabab ilmu tu sifat Allah. Jaka urang bacari tah mintu jua. Aku ja letat bebelikatku ja udah. Kadada harapan jua aku ni sugih. Baik aku guring aja sudah, putus asa daripada Allah, apa, jahat sangka bahwa Allah sanggup manyugihakan. Lalu ampih bausaha, apang kadada harapan sugih jua aja. Itu ngarannya buruk sangka lawan Allah, sama lawan mamadahkan Tuhan kada kuasa maalimakan, Tuhan kada kuasa manyugihakan. Urang garing mintu jua, kadada harapan lagi unda, baik sudah jar, biar am sudah unda jar, kada bawa makan kan bebas saja sudah, unda kada bawa pantang lagi, pokoknya daging mantah unda makan. Datang dokter, "Pak, jangan, Pak. Pian ini kada bulih makan daging." Lalu mata menceleng. "Napa, Dok?" "Kada bulih makan daging." "Batulang aja lah unda makan." Dokter bungul ini jar. Nah, ya. Unda ya kada baobat lawan nyawa sudah berapa tahun. Duit unda berapa juta habis, kada baik jua. Baik unda kada bawa pantang lagi, bungul ai. Ujar. Urang nang sudah lawan Tuhan itu buruk sangka nang kaitu am sudah ta. Lamun inya garing, kadada harapan lagi, baik. Mun inya susah, kadada harapan sugih. Mun inya bungul, kadada harapan alim. Lamun inya bujang, kadada harapan kawin. Sakian dulu. Wa bi ibadillah. Nomor, hah? 14. Jahat sangka, buruk sangka lawan makhluk Allah. Kada bulih kita buruk sangka lawan makhluk Allah. Urang kafir tah bulih jadi akhir umurnya baislam. Mati kafir jua bulih jadi Tuhan ampuni. Lalu masuk napa? Surga. Ah, ujar, maka Tuhan bajanji, naraka itu bagi urang kafir. Cukup sabagai Tuhan kada manyalahi janji, si Fir'aun aja sikung nang dimasukkan sidin, nang lainnya ka surga barataan. Itu ujar Ahlus Sunnah wal Jamaah. Lamun urang ahli filsafat, pailesup, nang manggunaakan kapintaran akal, itu ngarannya filsafat. Ya kan? Karena tauhid, ada tauhid Ahlus Sunnah, ada tauhid filsafat. Itu. Inya kada kaya itu. Inya kada kaya itu. Matinya kita kan apabila urang mati, mati kafir, tahta masyiatillah. Urang tu terserah Allah minta. Apalagi inya balum mati lagi, bulih jadi inya di akhir umur Islam. Dan sebagainya itu cuma contoh banar aja, supaya jangan sampai buruk sangka lawan hamba Allah. Nomor berapa pulang? 15 ya kah? Wat takdzibu bil qadar, dan mandustaakan takdir. Nah, itu. Kadinya takdir pang ini jar nang taburusuk ini. Dasar sorong jua nang kada baati-ati. Banyaknya orang nang baati-ati, pendahulunya tacabur. Nah, ini bahayanya nih, bahayanya. Bahayanya orang mendustakan takdir. Nomor 16, wal farah bil ma'siyah minhu aw min ghairihi. Imung hati dengan maksiat, sama ada maksiat nang di dirinya maupun maksiat di urang lain. Apabila himung dengan maksiat, maka dosa di dalam hati. Dosa nang ke-16. Wal makru nang ke-17, manipu akan urang, mambunguli lawan urang. Nah, ini tah. Eh, toke, toke aja. Ini amasnya, amas pol, 24 karat, murni. Oh, gitu ya, ujar Cina nah. Bujur. Bah ditukarinya Cina, bayar kontan. Bulik ai. Bah bulik seminggu, ujar si Cina, hanya 1 minggu. Bilu, artinya biru. Aduh, mambunguli Cina. Bah nu Cina jua jar. Di sini kadada tulisannya wa makrul muslim, kadada. Mambunguli urang mintu aja, Cina kah siapa. Jangan dibubunguli. Hanya 1 minggu bilu. Artinya seminggu dipakai biru. Bajual jam mintu jua. Wah, ini jam ini anu mana asli, anu mana jam. Bah dipakai urang gitu, urang pukul 9, gitu, inya pukul 2. Mau jamnya mau. Bunguli urang. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Tiada yang mendiamkan, hanya Allah. Ia jualah yang mendiamkan. Orang yang didudukkan di dalam rahasia makna ini, maka dia melihat gerak dan diam itu adalah bekas daripada kudrat iradatnya Allah. Bahasa Arabnya itu athar min athari qudratillah. Itu bahasa Arabnya. Nang kaya itu, urang itu sudah setiap gerak dan diam dirinya atawa gerak dan diam nang lain dari inya. Hanya satu pandangan, bekas dari kudrat iradatnya Allah, gerak dan diam itu tadi. Kalau gerak lidah namanya bacaan. Lalu waktu lidah babacaan, inya memandang adalah bekas kudrat iradat Allah, maka inya sudah lepas dari dirinya. Apabila lepas dari dirinya, yang bahasa Arabnya tabarri minal hauli wal quwwah, maka itulah derajat ikhlas orang muqarrabin. Dengan keikhlasannya itu, dia diberi rasa nyaman, rasa nyaman. Dengan rasa nyaman, lalu bersyukur kepada Allah. Sambungannya kita sudah maklum aja, ditambahi oleh Allah Ta'ala kenyamanan itu. Urang lain kada tahu tah. Inya kada kawa jua mamander. Nang kaya apa nyamannya kada kawa dipander. Sebab itu adalah pangrasaan. Kalu masih kawa dipander, itu namanya palsu. Oleh sebab itu ulama berkata, "Man arafallaha, man arafa rabbah, man arafa rabbah, kalla lisanuh." Barang siapa mengenal Allah, maka kalu lidahnya. Kita sudah sama-sama dilajari bahwasanya sifat alam ini antara dua, kalu kada bagarak, badiam. Mun bagarak kada, badiam kada, kada mau. Bagarak terus-terusan kada jua, badiam terus-terusan kada jua, hingganya baganti. Lamun mintu pang bahanu ingat, waktu bagarak badiam bahanu ingat lawan bakas kudrat, bahanu kada ingat, itu ngarannya latihan. Latihan, memang urang latihan kaya itu. Bahanu-hanu urang latihan tu kan istirahat dulu. Latihan. Kalunya sudah bujur-bujur perang, kada istirahat lagi. Tembak terus. Cobaan istirahat. Kumandan nang menembaknya. Itu kada gampangan urang nang jadi prajurit perang, kada ada istirahatnya. Terus-terusan tu pang. Nah, terus-terusan ini ya nang disebut istiqamah di dalam pandangan batin. Kalau ada orang batakun, berapa hari jar pandangan itu? Itu menurut kadar Tuhan mambari. Lamun Tuhan mambari seminggu aja, dan seminggu aja inya. Nang kaya itu, baitu baubah pulang. Memang anunya, batasnya urang mambari kaya itu jua. Kawalah kita malabihi daripada batas Tuhan? Kada kawa. Kawalah usaha ikhtiar kah manambahi lawan batas tadi? Cobaan, lamun ada di hati bahwa usaha ikhtiar kawa manambahi atawa kawa mangurangi, maka urang nitu mansakutukan Allah dengan usaha ikhtiarnya, dan orang itu jahil akan makna usaha ikhtiar. Usaha ikhtiar kada mambari bakas. Mbah, apa hikmahnya jadi disuruh bausaha lawan baikhtiar sedangkan kadada apa-apanya jua? Itu Tuhan maupah lawan urang nang bausaha baikhtiar. Itu banar, eh? Lamun usaha ikhtiarnya itu kadada mambari bakas, cuma Tuhan maupah lawan urang nang bausaha baikhtiar. Karena malaksanakan perintah Allah, bausaha baikhtiar. Dalilnya Siti Maryam tuntung baranak, lamah urat, lapar parut, haus pulang. Napa ujar Tuhan? "Wa huzzi ilaiki bi jid'in nakhlah tusaqit alaiki rutaban janiyya." Ada nang qiraat sabutingnya, "Wa huzzi ilaiki bi jid'in nakhlah tasaqat ilaika rutaban janiyya." Ai tatasaqat. Maryam, coba pang diguyang-guyang pohon kurma, pohon kurmanya itu sudah jabuk. Masuk akal lah pohon kurma jabuk nitu babuah? Masuklah di akal? Kada. Tuhan menyuruh nang jabuk nitu guyang. Niscaya gugur kurma masak sapanggal. Summa kuli wasyrabi. Kemudian dimakan kurmanya sambil dirasa-rasa banyunya. Banyu kurma, kurma tu ada babanyu. Wa qarri aina, hilangkan kadukacitaan nyawa. dengan memandang anak nang baik rupa ini, nang bisa bapander lagi halus, yaitu Nabiullah Isa alaihi salam. Nya nabi-nabi itu kadada nang kada baik rupa. Lamun kita telah ditakuni urang, adakah nabi nang uhu rupa? Jawabannya tidak ada. Kenapa? Karena rupa nang cantik itu satu magnet. Bahasa Arabnya magnatis. Itu daya tarik. Manusia kada sama, ada tertarik dengan rupa. Lalu karena tertarik, lalu umpat. Minta. Nah, Rasul itu samunyaannya rupanya menarik. Bahkan apa Abu Jahal jadi kada tertarik dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sedangkan rupa Nabi bagus banar. Nah, itu ngarannya memang sudah takarasi. Ini dinyatakan oleh Abu Jahalnya sorang. Jar Abu Jahal, Muhammad ini dasar sagagalanya bagus. Bahkan apa? Sampian, Pak, jadi kada mau umpat. Unda takarasi. Nah, ini. Panyakit takarasi ini kaya itu tuh. Sudah tahu Nabi Muhammad ini kadada nang kada bagusnya. Tapi sudah inya takarasi jadi kada umpat. Nomor dua, segala rasul kadada suara nang kada bagus. Karena itu pun daya tarik. Ada nang tertarik dengan suaranya. Nomor tiga, segala rasul fasih membaca huruf. Itu daya tarik jua, nyaman didangar. Suara bagus, bacaan bagus, rupa bagus. Adapun akhlak, maka Tuhan tajalli dua. Pertama tajalli dengan sifat jamal, nang kedua tajalli dengan sifat jalal. Nabi Allah Harun alaihi salam, Tuhan tajalli dengan jamal, maka perkataan Nabi Allah Harun adalah lunak, lembut. Nabi Allah Musa alaihi salam, Tuhan tajalli dengan sifat jalal, maka keras. Jadi nang tajalli itu Allah Ta'ala, lalu timbul kata. Nang ini katanya lembut, nang ini katanya keras. Lamun urangnya, la haula wala quwata. Baik Nabi Harun maupun Nabi Musa. Nah, kapada urang nang sudah baiman masalah sifat jalal dan jamal, inya kalu tatkala melihat kata-kata nang lembut, langsung hatinya ingat, ini adalah tajalli jamal. Balikannya, ini tajalli jalal. Jadi setiap segi urang nang sudah diberi Allah Ta'ala kada bisa luput memandang. Memang kada kawa handak luput. Nang jadi luput itu adalah jahil. Oleh sebab itu disuruh menuntut ilmu supaya jahil tertutup dengan cahaya ilmu. Ilmu itu cahaya. Al-ilmu nurun. Cahaya atau ilmu itu Tuhan membarinya lawan urang nang dikahandakinya. Yahdillah linurihi man yasha. Allah memberi nur, ilmu tadi, urang nang dikahandakinya jua. Wa man lam yaj'alillah lahu nuran fama lahu min nur. Urang nang kada dibari Tuhan nur, inya kada pakoleh. Biar kaya apa handak, mun Tuhan kada mambari, kada pakoleh. Jadi manusia ada terbagi dua, ada nang bungul, ada nang pintar. Nang pintar Tuhan mambari nur lawan inya, nang bungul kada, tu pang masalahnya. Kadua-duanya itu la haula wala quwata. Nah, bukan taturunan nang jadi dapat ilmu. Bukan taturunan nang jadi bungul, kada. Memang tasarah lawan Tuhan. Garak dan diam tadi lah. Lamun kita sumbahyang ada kalu bagarak, ada kalu. Nah, ada kena tumakninah ya. Makna tumakninah hilang garak. Minta kalu hilang garak. Nah, di situlah marasuk la ilaha illallah, la muharrika illallah waktu bagarak. Mbahnya kena tumakninah, la musakkina illallah. Itu pandangan batin. Tapi sasudah rukun sembahyang dan syaratnya cukup. Termasuk bacaan fasih. Mun baluman fasih bacaan, rukun 13 balum cukup, sudah memandang batin, garak dan diam dari Allah, itu ngarannya basalawar handap. Masih kada cukup lagi menutup lintuhut. Jadi menuntut ilmu tu batarap. Kaya tasawuf tadi umpamakan, kaya urang mecet. Lamun barangnya nang dicet tuh baluman lagi diampalas, babungulan mecet. Masih balum rata, kada bagus inya. Sudah rata, hanyar dicet, pintar ngarannya urang itu. Matinya pang tauhid dulu, hanyar fikih, hanyar tasawuf, nang kaitu susunannya. Ibadah termasuk nuntut ilmu. Nang penting itu thalabul halal. Mencari nang halal itu nang penting dulu. Biar inya menuntut ilmu tapi kada halal, makan minum pakainya kada ditarima jua, kada bapahala jua, kada kawa parak lawan Tuhan jua. Matinya thalabul halal faridatun. Mudah-mudahan kita berataan ini dibari Tuhan nang halal. Mudah-mudahan, sebab kita dasar sabanarnya kada tahu tah. Nah, karena kada tahu, mamohon lawan nang tahu. Ya Allah, ulun minta rezeki nang halal. Ulun kada tahu nang mana nang halal. Mun parasa ulun ne, iih haja. Pabila basumbalih, halal ya sudah. Parasa ulun. Sakali nang manyumbalih nitu urangnya kada parcaya lawan karamat. Sedangkan urang nang kada parcaya lawan karamat, urang tu murtad. Pabila murtad, sumbalihannya kada asik. Bujur aja kah? Ini banyak nih nang ahli fikih, banyak, bujur aja kah? Lamun salah jangan badiam ikam lah. Syaratnya sumbalihan nang sah urang Islam, ya kalo? Apalagi sumbalihannya bacucuk. Apalagi sumbalihannya dibuat di mesin, saikungan ayam dibuat ke mesin. Alasan supaya sikap. Bah dibuat ke mesin tabarubut lalu. Paparutannya apa itu semuanya terpisah tu pang. Jadi tinggal memanggang aja lagi, baputar. Kita ini sudah tahu nang kaya itu, nukar ya. Kada banyak jua pang nukar, tetiga ikung aja tah. Bawa ai ka rumah, kumpulakan kawal, makan baimbai, pas langsung. Sudah sorong buruk parut, kawal pulang diburukakan. Ngalih ja lamun sampai 100 ikung ayam disumbalih lawan tangan, kauyuhan. Mambarubuti bulunya tu kauyuhan jua, kalalambatan. Buat dalam mesin aja sudah. Bamacam apa aja nang bakaleng-kaleng itu. Nang bakaleng-kaleng macam apa? Daging ayam, daging sapi, macam-macam. Da' ma yaribuk ila ma la yaribuk. Apabila ragu-ragu, tinggalakan itu semunyaan sesuatu tu. Ma. Napa aja apabila ragu-ragu, tinggalakan. Jadi kita disuruh yakin. Kada boleh ragu-ragu. Ragu-ragu tinggalakan aja. Makna lagi, la nafi'a illallah, an-nafi'u likulli syai'. Tidak ada yang memberi manfaat, hanya Allah, ialah yang memberi manfaat. Manfaat itu lalawanannya mudarat. Nah, jaka umpama urang badagang talah ujungan, lalawanannya rugi, ya kalo? Nah, itu. Jaka obat talah waras atawa babangat garingnya. Jadi terjadi dua sasawatu itu, manfaat dan mudarat, lamun kita ingat lawan la ilaha illallah, pasta sudah. Nah, pasta sudah. Kada mamandang lagi lawan sasawatu, hanya mamandang an-nafi' ad-dar. Allah nang nafi', Allah nang dar. Oleh sebab itu, urang nang maamalakan ya nafi' saharinya 100 kali, itu badannya itu nah, sawalan pakaiannya, rumahnya, dibari Allah Ta'ala manfaat. Nah, ini apabila amalan, ingatakan, syarat rukunnya ikhlas lawan nang tadi, makanan, minuman, pakaian, tempat halal. Ayo ja ikam makanan, minuman, pakaian halal. Tempat kita baibadat itu kada halal, kada ditarima Tuhan jua. Coba di hukum fikih aja tadulu. Suci badan, suci pakaian, suci tempat. Fikih memandang suci dari najis. Tasawuf memandang suci daripada subhat dan haram. Matinya suci banar aja di situ. Mudah-mudahan nah, kita nang dihidupakan di zaman nang wayah ini sudah. Nang disebutakan akhir zaman itu riba nang menguasai dunia. Itu sudah disebutakan dalam kitab itu. Riba menguasai dunia. Ya, mudahan kita dibari Tuhan nang halal. Maknanya lagi, la darra illallah, ad-darru likulli syai'. Tidak ada yang memberi mudarat, hanya Allah. Ia jualah yang memberi mudarat. Ya, urang bahari tadi kada mau banar basuara. Hari ujan misalnya. Enak, naikan. Jangan baujan, kalu garing. Takutan banar urang baucap di kota. Jangan baujan, kalu garing. Seakan-akan garing itu timbul daripada banyu ujan. Urang bahari takutan. Kalu malajari bagisi anak bahwasanya banyu ujan mambari mudarat. Itu pang tah. Mbah macam apa? Ditarik ya anaknya. Muntung jangan ada jua basuara. Hati jangan ada jua, jangan ada jua. Muntung kada baucap sudah, tarik ya anak. Tapi abahnya, busiah, anakku garing. Abahnya ngarannya. Nang ada kah di hati kah bahwasanya banyu ujan mambari mudarat? Ha, ini bahaya hati. Ujar guru, guru pang baucap nah, harus latihan. Kalau kada dilatih kada kawa. Rasulullah gin latihan 40 hari di Gua Hira. Siti Khadijah nang cintanya babukti banar, awak disarahakan, harta habis disarahakan lawan Nabi. Ya tadi tinggalakan sidin. Manyarongon sidin di Gua Hira, Jabal Nur ngarannya. Padahal sidin kada mahajatakan latihan, tapi karena sidin ini ada bisi bini, ada bisi anak, ada bisi cucu sampai kiamat. Cucu Nabi sampai kiamat. Mamun ada saikung aja lagi cucu Nabi, kiamat kada terjadi. Lamunnya habis cucu Nabi, hanyar kiamat. Matinya ujar urang bahari, tungkat langit. Hum amanul ardi faddakiri, ujar Abdullah Haddad. Ujar Nabi pang, wa ahlu baiti amanun li ahlil ard. Wa idza dhahaba ahlu baiti, dhahaba ahlul ard. Ngaran tungkat langit lah. Manfaat mudarat dari Allah. Ini makna la ilaha illallah. Jadi urang nang mamandang di sini, nya kada manyalahakan lagi lawan ujan, kada manyalahakan lagi lawan lading, kada manyalahakan lagi lawan obat. Nah. Mbahnya baik ka Allah, baikakan, mbahnya kada baik ka, waktunya balum sampai, tuntung aja. Kada nang minta nah, mbahnya baik, hebat obat nini. Kaluaran Suamir pang jar. Mbahnya kada baik, cucuk dokter nini jar. Gelepung nang dibuatnya jar dalam kapsul. Nah, ka dokter-dokternya dilibatakan dalam. Sebab inya bukan duduk di la darra wa la nafi'ah. Di manakah duduknya kada tahu. Mun kita baca lah ini lah sehari tuntung maknanya. Tapi tadi pang harus latihan. Latihan mesti ada nang malatih. Lamunnya kada nang malatih, ngarannya letih. La mutasarrifa fil wujud illallahul mutasarrifu fil wujud. Tidak ada yang malakuakan di dalam sagala kaadaan. Hanya Allah jualah yang malakukan di dalam segala keadaan. Nah, kita ambil keadaan itu dua aja. Mbahanu panas, mbahanu dingin. Ya kah? Keadaan nah. Mbahanu asa nyaman awak, mbahanu asa kada nyaman. Kaya aku nih rasa kada nyaman awak nah. Asa kada nyaman awak. Asa kada nyaman tu pang awak lah. Nah, itu tah keadaan-keadaan itu nah. Itu. Menunjukakan bahwa Tuhan bapadah unda nang maalihnya keadaannya tuh. Asa nyaman lalu dialih kada tapi nyaman. Asa kada tapi nyaman dialih asa nyaman. Itu unda sebenarnya tuh. Jadi ujar dalam kitab Hikam, kaifa takhfa wa anta dhahir. Mustahil pian itu tadinding karena pian nampak. Bahkan nampak itu ngaran oleh pian. Mun sudah ngaran sidin tanampak, lalu kita mancacarii. Itu nang dicacarii ini tuh jengkrek. Nya bersembunyi. Ya kalo? Inya bunyi di situ, cari di sini. Sekalinya sidin beluncat. Sekalinya untung-untungan, artinya ini jua nah. Pak dikacak. Lain jengkrek sekalinya. Sepupunya. Napa yo? Hah? Lain. Lain. Tu ipar rasa serok. Ini sepupunya. Ada model jengkrek jua. Teganal sedikit. Nang kaya jengkrek jua teganal dikit. Aku ingat jua ngarannya. Sama. Napa ngaran kada ingat jua. Model jengkrek jua tapi teganal dikit. Nang malaku-lakuakan alam. Ada urang ikam lah nang duduknya di sini nah, parahatan kaya ini, dipanggil ka TV. Tahu ka TV? TV nang siaran itu. Dipanggil ke sana, duduk ai. Nang menghadapi banyak kalu urang tuh. Lalu ada kalu nang tukang penyiarnya itu menakuni. Nang ditakuni minta macam apa Pak Ustadz ya mencapai supaya derajat tawaduk. Ini pertanyaannya dimapa supaya tawaduk? Jawabannya si kiai ini, kamera, lampu, dan lain-lainnya ini adalah kenyataan bagi keadaan Allah. Ini semua kelakuan Allah. Jauh banar jawabannya. Urang batakun tawaduk, jawabannya kamera, lampu, dan semua ini adalah kelakuannya Allah. Karena apa? Karena nang dipandernya itu nang di hatinya. Jadi kada mendangar lagi lawan pander urang. Jadi ujar penyiar sampai di sini aja sudah. Ampihan. Hah? Urang rahatan kaya itu ditakuni nang lain daripada perasaannya, inya kada dangar. Han, lamun si penyiar nih kada mengerti duduk-duduknya urang kalah. Ai, ini ada kelainan urang ini kan. Han, kada. Tapi penyiarnya paham jua. Oleh sebab itu sampai di sini aja, artinya nanti kita sambung lagi. Nah itu kada nang itu tah. Nah, sampai di sini dulu. Setelah pesan yang satu ini akan kita lanjutkan kembali. Kada itu kan langsung sampai di sini aja. Memang kalau urang kalah kenyamanan makan sop. Nya kada mendangar lagi kan lawan pander urang tuh kada. Ada nang batakun, "Assalamualaikum," jar. Mestinya "Waalaikumsalam" kalo. Nang paling nyaman sup sudah ya. Apa inya tuli? Kada. Cuma kada memperhatiakan. Bah, dasar jua ni teguh jua. Sekalinya membuliki, "Waalaikumsalam," jar. Hah? Nya sudah ampih supnya. Waalaikumsalamnya pulang ingat. Bah lamun urang sampai musyrik ini kan kada katuju baranai urangnya, begawi terus. Nang sidin istirahatnya guring aja. Amun sidin kada guring, ada aja nang digawi sidin. Jadi lamunnya pangoler, lain tuh pada sini sudah duduknya. Lain tuh itu pendernya aja nang bunyi duduk di sini. Tapi itu nah bisa baranai jua. Lamun inya tah kisahnya lah bagarak awaknya, rahat bagarak mamandang musarif ini, ujar urang bahari nang kaya bajajak di babun. Nah, kan urang nang ahli babun itu ya kalo, banyak mandangar nah, kisahnya aja pang. Bah, nah, uncat-uncat, uncat-uncat aja lalu tak bagarak tu pang. Pisang bagarak, intalu bagarak. Bagarak nang kaya bajajak di babun jar. Artinya asik banar bagarak. Karena inya mamandang ini nang malakuakan ini. Kalau Nabi basumpah, "Walladzi nafsu Muhammad biyadih." Sumpah sidin, demi zat yang diri Muhammad saikungan tak. Arti diri itu ruh dan jasadnya masalah adalah diperlakukannya dengan kudrat iradatnya. Ada jua nang memaknai demi Allah yang diri Muhammad di dalam tangannya, ujar. Wah, kalau bapikir urang nih nang kaya apa jua tangan Tuhan lah. Mun sampai Nabi Muhammad tuh dibuat dalam tangan, kira-kira berapa meter jarijinya? Nah, apalah mun memaknai tangan. Urang sumbahyang tu ada kalo rukun kalakuan, rukun fi'li, ada kalo. Lamun muntung pang kalakuannya, ya rukun qauli kalakuan jua itu. Ada kena hati kalakuan jua, iya niat. Bujur kan? Hah? Tartib pang di mana masuknya? Di rukun mana tartib? Nah, cucuk banar. Pina ragu-ragu jua menjawab. Jadi samunyaan nang 13 nitu urangnya saikung, banang sumbahyang nih. Ya kah? Baik qauli, fi'li, qalbi. Samunyaan itu kalakuan sumbahyang. Nah, urang nang sumbahyang duduk di makna la mutasarrifa fil wujud ilallah, itu nang disebut ikhlas. Maka lalu nyaman aja. Nya apabila ikhlas, nyaman lalu. Jangankan bagawi, tandanya ikhlas sebelum bagawi sudah merasa nyaman. Ikam aja tah. Contoh, pabila sudah ada kabar bahwa gegodoh cagar ditukari urang habis, ada habarnya sudah nah. Waktu ikam mambawa gagodoh, tabaluman sampai ka warung, bah, ngaran bari salam urang, "Assalamualaikum." "Assalamualaikum." Amun urang bari salam ka, "Waalaikumsalam," jar. Gagodohnya di kapala. Kanapa jadi gembira banar? Karena sudah ada janji bahwa gagodoh ditukari urang. Tu contoh aja. Mun kada paham jua ini, sedang pang nah. Yang manusia, insya Allah paham aja. Sapi gin dibari Tuhan paham. Bahari ada kisah Banua Lima. Jadi barang siapa kawa mandudukakan sapi, dapat persen. Itu aja. Jadi Kandangan tuhu handak mendudukakan sapi kada kawa. Barabai kada kawa, Amuntai kada kawa. Nah, napa sikung lagi? Barabai, Amuntai, apa? Anu, Barabai, Amuntai, anu, Nagara, ya kan? Kada kawa ampat sudah. Pak urang Alabio. Ditinjaknya kamaluan sapi itu, ditinjaknya. Lo kasakitan, taduduk. Sapinya taduduk kasakitan. Jadi ujar nang ampat ini, ampat banua itu culas ngarannya. Lamun ditinjak itu unda tidak bisa. Ini nang kira-kira dibacakan napakah? Lalu inya duduk itu atawa didudukakan lawan tangan kah? Mun nang disakiti urang. Iya. Mbah dimapa? Utusan Yuri kada asik. Mbah dipindah pulang. Siapa nang kawa manguling-ngulingakan kapala sapi dapat persenan. Jadi Barabai, Kandangan, Amuntai, Nagara kada kawa. Alabio diparakinya sapi tadi. Pi, pi. Nyawa handak unda tinjak pulang. Sapi masih kesakitan. Nyawa handak unda tinjak lagi. No, jar sapi. Bakuling hati indah. Jadi nang menang urang Ala. Nah, bapaluhan, baalih, baalih keadaan, banyaman sudah. Iih, gara-gara kisah sapi ja paluhan. Sapi tapaham kada mau sakit dua kali. Handak kah lagi nyawa unda tinjak? Dah. Tahu ya kada di kitab kabarnya. Yang penting hasilnya dulu. Nah, ini lihat nah, macam-macam laku tingkah nah. Ada nang mesam, ada nang mandam, ada macam-macam. Samunyaan itu la mutasarrifa fi hadzal langgar illallah. Tapi ini ucus lah. Ini di dalam nih. Ini di dalam, mun ikam baca kena dasar aja. Nyawa ni tatawa aja digarakakan Tuhan. Nah, ucus lah kaluar. Lamun ucus tak kaluar ngarannya sete. Sete ucus. Urang di dalam aja ini mainnya main di dalam. Jangan dipander. Mbah pian mamander jua aja, badiam ya aku nasi. Wallahu a'lam. Qala rahimahullah wa bughdus sahabah. Di antara dosa di dalam hati, yaitu semalam kan wal makru, ya kalo, inggan situ kalau semalam maknanya manipu, model kaya urang nang bajualan barang samalam. Sekalinya dikira Cina amas 24 kol, sekalinya haram. Nah, basapo, maka larang pulang harganya. Iya tak? Hanya aja Cina. Satu minggu biru. Seminggu aja dipakai biru sekalinya. Nah, itu membunguli ngarannya. Wa bughdus sahabah, sarik hati, marah hati lawan sahabat Nabi. Ah, tantu aja pang ada dulu penyebabnya. Kan sahabat Nabi itu sikung aja kah banyak kah? Banyak. Jadi ada di antara nang banyak itu nang kada cucuk lawan inya, lalu disarikinya. Maka satiap sahabat kada boleh disariki. Pabila manyariki saikung aja, maka tasariki bintang. Sahabat Nabi tu bintang barataan. Jadi pabila kita sarik lawan bintang, kadap tu jadinya. Ashabi kan nujum. Wa ma jara baina sahabi naskutu. I'tiqad ahli sunnah wal jamaah, apapun nang terjadi di diri sahabat, kita kada boleh umpat berbicara. Hanya kembali kepada ashabi kan nujum. Sahabat Nabi samunyaannya wali, samunyaannya soleh, samunyaannya bagus. Enggan situ aja dah. Jangan bapilih, mbahnya nang cucuk lawan sorong disayangi, mbah nang kada cucuk disariki. Kada boleh dah. Itu hukumnya dosa di dalam hati. Ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, siapa manyumpahi sahabatku, maka atasnya laknat dari Allah dan seluruh malaikat dan seluruh manusia. Tidak diterima oleh Allah daripadanya amal nang wajib dan amal nang sunat. Napa maknanya? La taubatan wala fidyatan. Taubatnya kada diterima, fidyahnya kada diterima. Itu bahaya urang nang menyumpahi sahabat Nabi. Wal ali, dan manyariki kulawarga Nabi. Lalu di sini, qala sallallahu alaihi wasallam, alu Muhammadin kullu taqiyyin. Semua kulawarga Muhammad adalah orang takwa. Itu. Jadi jangan mamarahi, manyariki kulawarga Nabi. Kulawarga Nabi itu sedikit kebanyakan? Banyak. Jangan mintu nang mana cucuk lawan sorong disayangi, nang mana kada cucuk disariki. Nah, salah pulang hati. Wassolihin, dan urang-urang soleh. Ini umum nih. Lalu tafsirnya urang soleh, yaitu man adda haqqallah wa haqqa ibadih. Urang nang manunaiakan hak lawan Allah dan hak lawan sasama hamba Allah. Itu urang nang soleh itu. Hak lawan Allah ditunaiakan, hak lawan hamba ditunaiakan. Ya, ke misalnya ada ilmu, nah itu. Pertama, ilmu itu dipakainya. Nang kedua, disampaiakannya. Itu. Menyampaikan tantu kepada hamba Allah, ya kalo? Nah, itu. Ya kah duit, mintu jua, ya kah? Nah, itu mencari nang halal. Kemudian, keperluan sorong setahun sekali nang wajibnya, nang sunatnya, yaitu jangan kebanyakan dan jangan kedikitan. Walladzina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dzalika qawama. Wal bukhlu bima aujaballah. Ada lagi dosa di hati, bakhil dengan nang diwajibakan oleh Allah dari harta. Itu. Jadi misalnya aja kada manunaikan zakat. Itu. Misalnya kada manunaikan zakat. Ada lagi misal kedua, uma tah hidup, abah mati. Nah, siapa nang wajib manapakahi umanya? Si anak nang laki-laki. Jadi bausaha ikhtiar si anak laki-laki maongkosi umanya. Karena itu tanggung jawab inya. Apabila kada maongkosi lawan uma, ngarannya bakhil dengan nang diwajibakan Allah. Nang misal ketiga lagi, ada bisi kulawarga anak yatim, misalnya kamanakannya. Anak dangsanak, dangsanak nih laki-laki mati, kada bisi anak, yatim ngarannya. Nah itu, maka si dangsanaknya nang laki-laki ini, dangsanak almarhum, nah, inya bertanggung jawab atas kamanakannya nang yatim itu. Pabila inya kada mausahaakan untuk kamanakannya itu kada yatim, tantu aja yatimnya nang susah, ya kalo. Amun inya sugih, waris, kada masalah nitu. Nah, maka badosa kamanakannya nini. Jadi lamun sampai bisi dangsanak laki-laki ampat, mati badahulu, anaknya misalnya lima saikungnya, kan 20 nang yatim tah. Ya kalo? Lalu dangsanak nang masih hidup nini bausaha sambil berdoa kepada Allah. Kan urang nang tawakal itu kan menyerahkan kepada Allah, tapi ada usahanya. Itu. Atawa anak kita sorong, tabarung inya kada waras utak. Bakurung aja di rumah, kada waras utak. Lalu abahnya kawa aja lagi bagarak walaupun manggah. Iya nang kada kawa ampih tah. Mbah subuh tulak, kuhul, kuhul, banu muak di lorong. Baapa? Batanam banih. Ditakuni urang, pian sudah tuha bangka ini masih aja lagi lah bahuma. Anu, jar sidin, mahumaakan si anu, si anu nitu iya nih, nang bakurung di rumah nah, itu. Apa nang lain kadada lagi, ya sidin jua. Dangsanak nang laki-laki kadada. Sidin saurang abahnya, salaku abahnya sidin mausahakan gasan nih. Mahadang barian urang, manusia ngarannya nang diharap. Maka nang diharap Allah Ta'ala. Han, jadi mun kita melihat ada urang tatuha sudah masih aja bausaha, jangan buruk sangka. Boleh jadi urang tu melaksanakan kewajibannya. Urang baik sangka kadada ruginya. Napa artinya? Untung terus. Wasyuhhu. Dan engken jarak, jarak 12. Dimapa pulang ini? Ini urangnya sugih. Ya tamakan tah, makan tah. Dipalar jua. Nang gasan sorong, ya ta dipalar jua. Hah? Ya umanya. Pun, jar nang bini. Ulahakan aku lempeng. Salempeng aja lah. Lempeng napa, jar nang bini? Sagu. Sagunya nang hirang lah. Murah. Gulanya gula habang. Gula habangnya pulang nang hirang jua. Murah. Ya Allah. Jangan babeca tulak bajalan batis. Padahal sugih urang daripada pamalar banar. Tukarakan rokok aku lah, umanya lah, rokok daun aja. Uma. Padahal aturannya tah godang uyah kawa aja misap. Ya ta rokok daun jua. Daripada sugih aja urangnya. Ham. Apa ya? Mbah, dimapa mun kita melihat ada urang, ini kan kita lah. Lamun urang pang sugih aja, pakaiannya misalnya bertambah-tambah, ujar kita urang ni latihan zuhud. Sebab kalau menyangka baik kadada sama sekali ruginya. Lamun inya pang misalnya anu pamalar, itu urusan inya. Lamun kita jangan menyangka buruk lawan urang. Urang misalnya unggut, unggut tu nah. Bah, urang tu paham banar jar kita. Kan kita kada rugi. Lamun mintu pang, bah, mengantuk terus jar. Ah, bagus nang tadi, coba. Bagus nang dahulu tadi. Paham banar urang itu tak. Nah, ya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Jauhkan diri kamu daripada bakhil tadi." Dari kita ni bisi bakhil ya semacam, padahal ni engken lah. Kalau bakhil tadi kan seperti jakat kada dilaksanakan. Nah, ada nang ini inya sorong tah. Ya ka kawa aja tah nang babanyu kopi nang dikinum tah. Ya ta kada hakun. Daripada indah banyak keluar duit. Lain misalnya orang minum kopi kada bagula karena kencing manis, lain urusan. Wal hirsu. Dan loba di hati. Nang kaya apa ngaran loba? Ya, misalnya talah saruan talah, masing-masing sudah dapat sepiring sorong. Walaupun nasinya nasi sambil bagayaan. Napa jar nasi sambil bagayaan? Iwaknya di dalam. Bawangnya pun di dalam jua. Lalu nasi di atasnya. Basurungan ya. Nang paham kan? Pak, masuk tangannya ke bawah, jumputnya iwak sedikit, makan. Nang kada mengerti, mahadangi mana iwaknya. Itu ngarannya nasi bagagayaan. Sudah ada aja masing-masing sepiring sorong, tapi nang ngaran loba, ya kan? Kupiah diandak ka lintuhut. So, sikung lagi nah, ya kan? Kananak halus. Loba banar atau minta kawal di higa batateh. Git sorongnya ada aja iwaknya belum habis jua. Tu napa nitu jar? Lalu kawal kan ke sana kalau tangannya nih. Maambil iwak kawal. Jadi arti loba itu maambil bagian inya serta bagian urang diambilnya jua. Loba ngarannya nitu. Wal istihanatu bima azzamallah. Nah, ini umum. Dan hati maentengakan, maanggap sapele lawan nangapa aja nang Tuhan membesarakan akan nangapa aja nitu. Entah. Ilmu dibesarakan Tuhan, ya kan? Lalu dienteng-entengakannya dosa di hati kan. Langgar dibesarakan Tuhan, masjid dibesarakan Tuhan, lalu dienteng-entengakannya dosa. Ini kan kita bicarakan dosa lah. Kalau nang samalam itu murtad, ini masalahnya dosa. Apa aja nang dihormati Allah, kita jangan mahinakan. Wa tasghiru lima azzamallah, dan maentengakan ibadah atau maentengakan maksiat. Nah, itu berdosa di hati. Bah, ibadat ini baya subhanallah nitu aja. Baya subhanallah nitu aja. Itu di hati itu apabila maentengakan subhanallah nitu sudah dosa kan. Nang ini bicaranya bisa dosa. Lalu misalnya pulang, sumbahyang subuh melaur. Bebaya nang melaur sehari nitu aja. Nah, maentengakan dosa pulang. Baya sehari nitu aja. Itu berdosa aja di hati kita. Wajib bertobat semuanya itu. Setiap nang dibesarakan Allah, wajib hati kita membesarakan. Atawa lagi Quran dibesarakan Tuhan jua. Jangan Quran itu dihinaakan. Mahinakan Quran ini macam-macam. Ada dengan muntung, ada dengan perbuatan, ada dengan hati. Jadi berhati-hatilah kalau ada ayat-ayat Quran, hadis-hadis Nabi, kata-kata hikmah nang tertulis di dalam kertas, maka hendaklah kertas itu digantung di tempat nang mulia, ditinggiakan jua. Pahamkah? Karena menghormat Qurannya dan menghormat hadisnya dan menghormat kata-kata hikmah di dalam kertas tadi. Atau kertas itu misalnya kita buka aja kertas undangan. Ada tulisan Bismillahirrahmanirrahim. Maka hormatilah karena ada Bismillah di situ. Lamun nang ditimbai-timbai ngintu aja, andakannya di bawah-bawah, seorang di atas, Bismillahnya dah. Bismillahnya nang dihormati. Atawa di almanak. Mas sudahnya habis bulannya, dicarik ja almanaknya, timbai ai di sampah. Di situ ada Quran, di situ ada hadis, di situ ada kata-kata hikmah. Nah, maka sakurangnya haram, kalau tidak bisa. Naudzubillah min dzalik. Oleh sebab itu, kebersihan di rumah tangga kita, kita periksai. Au ilmin syar'i, atawa ilmu syariat. Nah, itu, yaitu tauhid, fikih, tasawuf, dan ilmu alat. Entah, ilmu alat. Nahu, sorof, balaghah, usul fikih, usul hadis, usul tafsir. Entah. Nah, ini andakannya harus menunjukakan kita menghormat. Kalau guru bahari menyuruh, Quran di atas, tafsir di bawah. Minta. Quran di atas, tafsir di bawah, hadis di bawahnya. Lamun kita misalnya Quran di bawah, kupiah di atas. Susunannya nih lah. Andakan susunannya aja di rumah tangga nih. Mungkin masih banyak lagi kita talanggar. Nang mestinya di atas, diandak di ka tangah. Apalagi diandak di ka bawah kan susunannya. Kalau Guru Semen, aku melihat sidin menyusun kitab, sidin pang lah. Berdiri mintu nah kitab. Nah, kada nang batumpang. Berdiri mintu. Guru Sya'rani di atas andaknya. Nah, berdiri jua. Lalu waktu sidin garing, nang kada kawa bangun lagi tah. Sidin kepala di sini, batis di sini, tapi kitab di atas. Ada nang batakun, "Kenapa pian jadi nang kaya ini nih?" Melihat di kitab nitu nih. Aku, jar sidin, kada terasa sakit lagi. Limbah melihat kitab nitu, ingat guruku nang malajari. Ya, misalnya hadis, melihat kitab hadis, ingat lawan Syekh Umar Hamdan. Mbah melihat misalnya tasawuf, ingat lawan Said Amin. Mintu tah, jadi kada tapi terasa sakit ini. Kan sidin tu tumor di parut, kanker di parut ganas, sehingga awak sidin kada lagi badaging, tulang kurus banar. Ada gambarnya tuh. Terakhir sidin bagambar tulang sabukuan. Arwah Tuan Guru Haji Kasyful Anwar manurut pander Guru Semen. Ini musim nah panas. Ini buku, buku tu buku ABC, buku tulis. Ada kalu di situ alif, ba, ta, tulisannya di buku sini. Lah, sudah ditutup kaya ini nah. Lalu musim panas, kananakan tu nah diulahnya itu nah. Nah, dimasukakannya di kupiah supaya jangan silau. Guru Kasyful Anwar jar julak dibrak sidin. Dibrak sidin tu pang, kananak tu dibrak. Kada menghormati tulisan ada alif ba ta. Diulah kaca piu. Nah. Padahal ni anak urang tapi sekolah di sekolahan sidin, sidin kapala. Melihat sidin, ya ka sidin kada melihat, kada masalah. Jadi susunan-susunan. Ada kalu guru-guru Darussalam, mulai almarhum Guru Kasyful Anwar, Ya kalo, lalu nang lain-lainnya handak diandak semalam, ya kalo, di almanak. Ya kah? Kada kurang daripada sabulan manyusun itu aja. Manyusun ini, napa? Ujar sikung ganti, ini pulang di sini. Sudah tuntung ganti sini. Daripada supaya mansasuaiakan pangkat urang ini di sisi Allah. Nang tinggi pangkat di sisi Allah dikaatasakan, walaupun anum. Nang pina takurang di sisi Allah tingginya, walaupun tuha, dikabawahakan. Gambar, susunan gambar nang handak diandak di almanak, di apa. Bahari itu tah luar biasa urang bahari itu, masya Allah. Mamandang darajat urang di sisi Allah. Mamandang nang di sisi Allah darajatnya itu kada ngalih jua. Wa yudha'u lahul qabul fil ardi, itu dalilnya. Pabila banyak nang kabul di bumi sini, iya am sudah. Itu aja mamandang-mandangnya.